ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 1:45 ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯉꯥꯒꯤ 22ꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ 23ꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯅꯤ ngasi tang 8 tha 8 2023 ing lepakpokpa numit asi oiba rasiful miyamda paudamjari ahamone lakhotchaba mes rasigi ful yena bana mangjaba phangba yaba panba amadi loksing phudokpo awaba lerabasu yengna badi laksin gani amadi afaba mingchat phangjagani leisa pahangyo na ningba phongdokpa yagani thoni polam leihigo bris rasigi ful sel thum kana bana sana nai chaukhatpa miyamga loina bana nungaijaba numini adubu mahu chawbana thabakta tathi biba leiri leisa pahangyo na mai pakani thoni polam leihigo mithuna sige ful afaba thabakta na sangnaran thadaba matang chagani miyamga kusamna thopangba thoina kana jagani napal loina badi mangjai leisa pahangyo na nungsi mari phai thoni polam leisini angam karkara sige ful haksang nungai pham khangloi poram sindokpa haiba watkani akhang ngai tanaba phagani nachana nagi mateng lobadi phai leisa pahangyo na thona phudokpa phai thoni polam lei asangba kismis singara sige fal puning phathana thopangba phai thoram khuding mamutta na khanthadana panganu yenaba madi hanthaba midi loine dabana pamdaba nangloi leisa pahangyo na matam hon kho thoni polam leina bu kismis kanyara sige fal puning pena sendong chawna tansin bangamjagani ninga nadrabadi aruba thoram singsu isu tana pangani thajadaba pau tajagani leisa pahangyo na nungsiba phangani thoni polam leihigo tulara sigfal napal amadi asaw babu phathaba ngamjarabadi punamak safagani wanom thonom kanagani ngang thokpata pakchai mingchat phangani leisa pahangyo na ningjaba thungani thoni polam leichini angangba mathangda lokhachaba brisik rasigi ful khoirang bana imung manungda phau nungsinaba watkani khangba kandrabadi yenarakani oijaba mangani loksing khara watkani siksil leisa pahangyo na matam hawon ko thoni polam lei asangba higo dhanu rasigi ful thajadaba nungaiba kharadi phangani lam chatpa kanagani leijaba loksing phudokpa wagani hoya phabana marup mapang kainagani leisa pahangyo na nungsibana chali thoni polam leina pu kismis makhara sigi fal harawa misang hengatpa wakhal thokpa mina laksaba ngamloi khudaki oiba warep lobada akaiba lete mina yai leisa pahangyo na mai paksagani thoni polam leihigo kumbara sigi fal afaba mingsat phangani ngang sakpada mina thagat pigani nachana nagi mateng kanagani amadi angambana su sauna chanbigani thajau leisa pahangyo na ikai khumnabigani thoni polam lei angangba aroibana lokhachaba minara sigi fal harawba nungaijaba phangjagani nachana nai chakhutkani loksing chawgani haksang nungaigani yenabana kanabadi leiroi yenabana kanabadi leiroi leisa pahangyo na ningba thungani thoni polam lei higo thoni polam singa si sana ningjaba laida soidana baki khatpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oiba rasiful khwai punangpu amuka hanna loisilapуда rajan khumukchamna mayambu khurumjari